Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kami di sini akan menjelaskan tentang video tata cara crimping kabel dan praktek replikasi satu arah slave to master. Mata kuliah pemrosesan data terdistribusi dengan dosen pengampu Bapak Aristoteles SSI MSI. Nah, anggota kelompok saya sendiri Andika Fikrashari 22570510005. Lalu teman saya Ibnu Mukhtar 22170514140. Oke, langsung kita praktikkan tata cara mengkrimping kabel. Yang pertama, alat-alat yang dibutuhkan. Yang pertama ada tang krimping untuk memotong kabel dan menjepit. Lalu ada konektor RJ45 untuk menghubungkan antara kabel dan pin. Lalu ada kabel UTP dan LAN tester. Oke, langsung ke langkah-langkah. Yang pertama, kita membuka kabel dan meluruskannya sesuai urutan warna-warna, yaitu putih oranye, lalu oranye, hijau putih, biru, putih biru, hijau, coklat putih, dan coklat. Lalu kita luruskan, harus rapi, jangan sampai ada kesalahan pada tahap ini. Lalu kita gunting untuk meluruskan, untuk mempaskan dengan konektor LJ45. Setelah digunting, kita masukkan ke dalam pin LJ45. Pastikan masuk. Setelah itu kita masukkan ke dalam tang crimping untuk dijepit agar kuat dan erat. Oke, sudah, tinggal sisi sebelah kanannya. Caranya pun sama seperti tadi. Urutan warnanya sama, tidak ada perubahan karena kita menggunakan kabel cross untuk menghubungkan antara komputer ke komputer atau sesama perangkat. Kita luruskan dulu sesuai warna. Setelah itu kita gunting. Setelah itu masukkan ke dalam pin LJ45.
dan lalu kita jepit menggunakan tang crimping. Langkah selanjutnya kita akan testing kabel. Apabila warnanya menyala secara berurutan, maka dipastikan berhasil connect. Kabel berhasil connect. Oke, langkah selanjutnya kita akan mempraktekkan replikasi satu arah slave to master. Di sini saya menggunakan dua laptop saya sendiri sebagai master dan laptop Ibnu sebagai slave. Langkah-langkah yang pertama kita atur terlebih dahulu di laptop master, yaitu mematikan firewall dan mengatur IP. Kita buka control panel, lalu Windows and Security, lalu firewall. Nah, di sini sudah saya nonaktifkan. Di sini kalau mau nonaktifkan, pilih bagian off. Terus kembali ke control panel, lalu ke network and sharing, lalu ke adapter. Kita nonaktifkan dulu, lalu ke adapter Ethernet, pastikan sudah terkoneksi, atau identified network, lalu ke klik properties, lalu TCP IP 4. Di sini saya mengaturnya dengan IP 192.168.1.2 sebagai master. Subnet masnya 255.255.255.255.0. Pada laptop slave, kita juga akan mengecek dan menyeting IP address dan juga subnet masknya. Pada laptop slave, IP address-nya yaitu 192.168.1.1 dengan subnet mask 255.255.255.0. Dan di sini kita akan ke CMD untuk melakukan tes pingnya. Lalu kita testing IP untuk ke komputer slave dengan IP 192.168.1.1. Kita ping saja. Nah ya, berhasil connect. Lalu kita akses phpMyAdmin IP slave dengan mengetikkan di browser IP/phpMyAdmin. Oke, kita berhasil mengakses database komputer slave, menandakan sudah terkonek. Langkah selanjutnya kita mengkonfigurasi config MySQL di laptop master. Kita klik bagian Apache, lalu config, lalu scroll ke bawah. Yang tadinya require lokal diganti menjadi all granted. Lalu di bagian MySQL kita klik config, lalu my ini,
lalu diganti yang tadinya kosong di bagian MySQL ID, lalu kita tambahkan logbin MySQL bin server ID sama dengan 1, lalu inodb plus log attract commit sama dengan 1 agar logbin dapat aktif. Sudah kita konekkan. Selanjutnya pada bagian config kita edit yang httpd exam conf. Sini kita edit menjadi require all grounded. Lalu kita save. Selanjutnya ada config my ini kita ganti ke, kita tambahkan server ID sama dengan 2, yang mana untuk dia akan menyambung ke laptop master. Lalu langkah selanjutnya kita akan meroot. Kita buka file exam MySQL bin, lalu ketik MySQL root. Kita berhasil masuk ke dalam database melalui CMD. Lalu kita masukkan perintah grand replication / on bintang to master, add nama hostnya 192.168.1.1. Ini adalah host dari IP slab. Lalu kita mengidentifikasi by master untuk passwordnya. Lalu kita klik enter. Lalu perintah selanjutnya adalah plus privilege. Lalu show master status. Oke, berhasil. Kita sudah mengatur komputer master. Selanjutnya kita mengatur komputer slab. Lalu pada bagian laptop slab kita akan mengedit agar nantinya master dapat mengirim database ke slab dan dapat dibuka. Di sini kita mengetik change master to master host sama dengan kita masukkan IP address dari laptop master. Ini kita masukkan master user, master password,
master log file, dan juga master log post. Ketikkan start slave, setelah itu kita show dari slave status. Data slave dan juga replikasi dari DB-nya. Selanjutnya kita akan melakukan show database. Selanjutnya kita akan ke MySQL-nya untuk melihat hasilnya dari file-file replikasi dan juga slave tadi. Nah, di sini sudah terhubung. Oke, di sini saya akan mengetes dengan membuat sebuah database. Perintah create database. Namanya bdt. Oke, enter.
show database. Oke, sudah berhasil dibuat. Tinggal dicek di komputer Slav apakah bisa diakses. Oke, saya akan membuka PHP MyAdmin, terus membuat database baru. Database mahasiswa yang terdiri dari desa, KKN. Saya akan mengimportnya. Database mahasiswa, lalu klik create, lalu import, lalu ke browse, lalu ke data mahasiswa. Kita klik import. Oke, berhasil. Dicek apakah dapat diakses oleh komputer Slav. Selanjutnya saya akan menambahkan data pada tabel mahasiswa. Kita masukkan namanya. Data mahasiswa desa nomor 2, nama desa Kampung Baru. ID kecamatan Langkapura dengan ID kecamatan 1. Oke, sudah berhasil kita buat. Kita cek di komputer Slav apakah berhasil tampil. Baik, terima kasih. Sekian video dari kami. Apabila ada kesalahan, kami mohon maaf. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.